Assalamu alaikum, Baurin. Selamet SB. Tak witam się w Kazachstanie, bo chciałem w tym odcinku opowiedzieć Wam trochę o Kazachstanie, bo to kraj w pewnym sensie jest dobrą alternatywą dla partnera Polski, wbrew Chinom, Rosji i Zachodu. To kraj, który ma swoją własną drogą, jest mniej zależny od innych. Więc Kazachstan to kraj z Azji Środkowej, największy kraj Azji Środkowej, graniczy z północy i z północnego wschodu z Rosją, ze wschodu z Chinami, też graniczy z Kirgizją, Uzbekistanem, Turkmenistanem i Morzem Kaspijskim. Uzbekistan i Kazachstan to kraje bogate, wbrew może być stereotypom i pewnym pozorom, to kraje rozwinięte. I co powiedzieć o Kazachstanie? Kazachstan to kraj, który istnieje pod nazwą Kazachstan z czasów radzieckich i z 1991 roku, natomiast historia tego narodu jest starożytna i bardzo interesująca. Jeszcze pod czasów Hana Abaja i w czasach średniowiecza późnego Kazachowie już istnieli jak naród. Istnieje nawet połączenie słowa kazak z kazakiem ukraińskim i tak dalej, bo to z języka ciurskiego oznacza wolny człowiek albo wojownik. Więc Kazachowie to naród turkijski, mówiący w języku turkijskim, ale genetycznie mają sobie też korzenia mongolskie. Temu świadczy ten system Kazachów, system trzech żusów, bo w Kazachstanie istnieją trzy żusy nadal, starszy, młodszy i średni. Więc z ciekawostki Nazarbajew i na pewno Tokajew, dzisiejszy prezydent Kazachstanu, pochodzą z starszego żusu, więc jakoś w społeczeństwie to zostało. Natomiast to społeczeństwo dość modernistyczne, które bierze w sobie pewne cechy zachodniego społeczeństwa, ale również pod wpływem tureckiej kultury i w mniejszym stopniu koreańskiej. W Kazachstanie wśród młodzieży jakaś muzyka jak K-pop czy seriale koreańskie są popularniejsze niż w innych krajach Azji, oprócz samej Korei. Kazachowie też jak naród bardzo ambitny. I warto co powiedzieć, że w Kazachstanie od dawnych lat istnieje społeczność polska. I nawet nie mniejszość, a duża Polonia. Polacy siedlili się w Kazachstanie jeszcze w XIX wieku podczas rosyjskiego imperium, a później w czasach II Rzeczypospolitej też Polacy mieszkali w Kazachstanie. I przez pewne kulturne stosunki ta Polonia działała też w pewnym stopniu politycznie. Tam mieli swój udział w prometyzmie niektórzy tak zwani polskie agenci. To jest ciekawe, a duża część Kazachów też była, duża część Polaków była przewieziona do Kazachstanu podczas represji stalinowskich, kiedy Polaków całymi rodzinami zsyłali na Sybir, zabijali też Polaków i tak dalej, ale te, którym udało się uratować, przeprowadzili się w Kazachstanie. I Kazachstan, wbrew wszystkim republikom radzieckim, to było miejsce, gdzie Polaków traktowano było dobrze. Miejscowa ludność współpracowała z Polakami. W dzisiejszych czasach niektórzy może być zapomnieli już o swoich korzeniach, bo można spotkać Polaka, który języka nie zna polskiego, mówi po kazachsku czy tam po rosyjsku, tam z homosowietikusów, pod wpływem homosowietikusów. Ale Polonia ta nadal istnieje. Co ciekawe, w Kazachstanie też dużo mieszka Niemców. Ja kiedyś leciałem samolotem do Aktobe, do zachodniego Kazachstanu. I obok mnie była rodzina, matka z dwoma dziećmi, którzy mówili po niemiecku. Zapytałem, oni powiedzieli, że są Niemcami z Kazachstanu i cały czas tam mieszkają. I do Niemców nawet nie chce się przeprowadzać, tylko ma tam jakichś krewnych i z nimi komunikuje. Więc co można powiedzieć? No, Kazachstan to kraj, w którym istnieje naleciałość radziecka, istnieje jakaś współpraca z Rosją energetyczna. Na przykład ten Kosar Dżumajew jeździł do Moskwy podczas świętowania 9 maja. Natomiast Kazachowie jako społeczeństwo, jako lud nie są prorosyjskimi. Część Kazachów otwarcie Ukrainy wspiera, na przykład wywiesza ukraińskie flagi. Rząd kazachski zakazuje symbole, litery Z czy inne symbole agresji. Natomiast jest dość neutralnym w innych sprawach. I Kazachowie też patrzą na Polskę. Wiem to z rozmów z Kazachami, bo znam Kazachów. Ja byłem w Kazachstanie kilka razy. Byłem tam na ślubie i u przyjaciół. I Kazachowie patrzą na Polskę jak na inny kraj niż na kraj Europy Zachodniej. Na przykład Kazachom bliżej Polska i Czechia, co wynika z rozmów moich z nimi. Pamiętam też przyjaciół z Kazachstanu w Poznaniu, którzy tu uczyli języka. I teraz oni współpracują z kulturnymi ośrodkami polskimi w Kazachstanie.
Sam kraj jest bogatszy niż się wydaje. W Kazachstanie wydobywa się ropa, jest nawet gaz i ruda metalowa. Kazachowie też słyną z niekiej medycyny i handlem. Natomiast Kazachstan to jest kraj, który warto zwiedzić, warto tam przyjechać. Almata to jest największe miasto, które jest większe od Warszawy, ma też metro. A stolica to Astana, która też rośnie i na pewno wkrótce tam będzie też około 1 miliona mieszkańców. No i kraj, w którym rozwija się średni biznes. Wolny rynek też istnieje, chociaż istnieją też pewne wpływy państwowe. Ja bym powiedział, że to mieszana gospodarka. Nie do końca wolnorynkowa, nie do końca państwowa. Podobny do Europy Wschodniej w tym sensie. No i jest kraj ciekawy, dużo stereotypów o Baracie albo o muzułmanach, natomiast w Kazachstanie są nawet katolicy i protestanci, również są wśród Kozachów. To jest kraj bardzo otwarty religijnie i bardzo ciekawy, bardzo gościnny kraj. Natomiast zachęcam mieć lepszy kontakt z Kazachstanem dla Polski. Na przykład taki kraj jak Kirgizja, też dobry kraj, ale mniej perspektywny. Turkmenistan to bardzo zamknięty kraj. Uzbekistan to już dobry kraj, ale o nim tak dobrze nie wiem. Natomiast powiem, że Kazachstan to dobra perspektywa dla współpracy, dla rozwoju gospodarczego i też turyzmu i wymiany między Polakami i Kazachami. No i co już mówiłem, ale zakończę to tym, że tylko 3 narody przyjmowali polskich dzieci z otwartymi ramionami podczas II wojny światowej, to Persowie, Japończycy i Kazachowie. To ważne.